Chcę poruszyć temat teraz o czyste sumienie. Wiemy, że każdy człowiek ma sumienie. Wszyscy mamy sumienie. Jest ono cenną, bardzo cenną, możemy powiedzieć, narzędzią w wykrywaniu, co jest właściwe, a co nie. Nasze sumienie nam pokazuje, czy my zachowujemy, myślimy właściwie, czy nie. Mieć czyste sumienie na 100% jest możliwe. Jeśli Twoje myśli, uczucia zachęcają Cię, by czynić coś złego, Twoje sumienie Cię ostrzega. Nie czyń tego na przykład. No? Nie czyń tego. To nie jest dla Ciebie. W tym samym sposób sumienie może dać Ci wiadomości, by uczynić coś innego. Coś, co jest właściwe, dobre, a nie złe. Naprawdę jest możliwe utrzymać zupełnie czyste sumienie poprzez Ducha Świętego, poprzez Jezusa Chrystusa. Czy pamiętasz to zło, kiedy czasami uczyniłeś, które pojawiają się, gdy nie słuchałeś swojego sumienia? Każdy ma coś takiego. Utrzymałeś wtedy złe sumienie, a to czyni Cię absolutnie nieszczęśliwym. Kiedy Ty uczynisz coś złego, a od razu sumienie Ci ostrzega, Ci przypomina, każdy człowiek czuje się źle potem. To właśnie nasze sumienie. Chrześcijanie, prawdziwi chrześcijanie, prawdziwie wierzącego człowieka w Chrystusie wiedzą, że można wtedy poprosić Boga, jeśli koniecznie ludzie o przebaczenie. Jeżeli błądziłeś, źle uczyniłeś. Jeżeli dotyczy osoba, drugiego człowieka. Być może tak uczyniłeś. Chwała Bogu. Ale jeśli znowu popełniasz ten sam czyn, co wtedy? Nie może być tak, że prosisz się przebaczenia ciągłe i ciągłe. A właściwie wiesz, że i tak znowu przyjdzie tego źle zachowania. Chyba nie taki jest tego zamiar. Myślę, że każdy człowiek nie ma tego złego zamiaru, aby taki był. Wiele ludzi próbuje uciszyć sumienie. Można to zrobić, spróbując znaleźć wszelkie możliwości, argumenty na swoją samoobronę, aby spróbować sam siebie chronić. To przecież nie jest takie źle, wszyscy tak czynią, wszyscy tak robią, ja też mogę. Albo spróbuj inny sposób, aby wyczyścić sumienie, szukując pogłaskać sam siebie. Spróbują innymi rzeczami, aby spróbować i sprawiedliwać sam siebie. Ale to i tak się nie da się. Sumienia nie da się oszukać. Ale mam dobrą nowinę. Może być zupełnie inaczej na Twojego życia, jeżeli Ty nie chcesz takie żyć. Rzeczywiście jest możliwe utrzymać i zachować zupełną, totalnie czystą sumienie. Jezus Chrystus przyszedł na ziemię, aby to stało się możliwe. Tego ja i wiele innych razem ze mną doświadczaliśmy. Wiele ludzi na świecie doświadczało Jezusa Chrystusa i wie, kiedy my przychodzimy do Jezusa, nasze sumienie też zmieni. Staje się czysta. Dlatego jest to możliwe zacząć żyć czystym i szczęśliwym życiem. Dla wszystkich tych, którzy wewnętrznie tęsknią za tym. Tych, którzy mają taka tęsknota, pragnienia, aby taki był, bo jeżeli człowiek nie pragnie, tak nie będzie. Można naprawdę utrzymać wewnętrzną siłę, by zwyciężyć i wyczyścić się wszelkim złym skłonnościom
bym się im nie podawać. A tego siła wewnętrzna nazywa się Pan Jezus Chrystus przez Ducha Świętego i przez Bożego Słowo w naszego duch, dusza i ciało. Być może już tak uczyniłeś, chwała Jezusowi Chrystusowi, ale chcę Cię jeszcze w dalszym ciągu zachęcać, polecić. Podejmuj decyzję i wierzysz Jezusa Chrystusa. To oznacza, że On Ci pomoże, by zawsze żył z czystym, naprawdę czystym sumieniem, z czystym sercem. Bo Pan Jezus Chrystus po to właśnie przeszedł, umarł na krzyżu za Ciebie, za mnie. Jeżeli zbliżysz się do Jezusa, jeżeli oddaj Twojego serduszko Jemu, zaprosisz Go, abyś mieszkał w Twojego serca, Ty będziesz opieczętowany przez Ducha Świętego. I kiedy Duch Święty jest w Tobie, to na pewno Twoje sumienie będzie czyste. Kiedy się mówi o sumieniu, mówi się o życiu, o zachowaniu. Niech Bóg Cię błogosławi w imieniu Jezusa Chrystusa. Abyś taki był.